Governu portugés sei rezolve problema saláriu ba profesór sira ne'ebé hanorin iha estranjeiru, maibé sei la afeta ba ensinu-aprendizajen. Diretór Eskola Portugeza Dili, Manuel Alexandre Marques hateten, governu portugés liuhusi Ministériu Edukasaun sei muda lei hodi rezolve problema ne'ebé mak daudaun ne'e profesór portugés balun hasoru, kona-ba la iha ekidade ba saláriu entre profesór sira ne'ebé hanorin iha estranjeiru, inklui Timor-Leste, dezde fulan Setembru tinan kotuk, iha ne'ebé profesór na'in 10 sai vítima. Maske nune'e, tuir diretór ne'e, ho problema ne'ebé mak daudaun ne'e profesór sira hasoru, sei la prejudika ba ensinu-aprendizajen iha Eskola Portugeza Dili. As últimas, eu estive em Portugal em janeiro, foi um dos assuntos tratados com o Ministério da Educação, esse foi um dos assuntos que eu tratei lá, e foi-me garantido que as coisas estariam para muito breve. Portanto, já estamos em março, eu espero que de facto esteja para sair esta legislação e seja uma legislação breve, que saia em breve. E, portanto, não corremos o risco dos professores abandonarem, os professores são profissionais, são professores de bem, são pessoas de bem, e, portanto, não corremos o risco do ensino ser prejudicado, aliás, como não foi até agora. Os professores, eu quero agradecer publicamente aos professores da Escola Portuguesa o empenho que têm tido para que os alunos tenham uma aprendizagem boa, que tenham uma boa aprendizagem, e que não haja aqui nenhuma repercussão ao nível do ensino e da aprendizagem dos alunos. Isto é uma questão laboral, é uma questão que, claro, se reflete na própria condição dos professores, mas os professores têm sido profissionais maravilhosos, têm sido profissionais fantásticos e, portanto, não acredito que haja nenhum prejuízo em termos de aprendizagem para os professores. Iha semana kotuk, profesór sira iha Eskola Portugeza Dili halo protestu kontra governu portugés ligadu ho asuntu ne'e, hodi ezije Ministériu Edukasaun Portugal atu fó saláriu ne'ebé hanesan ba profesór hotu, inklui mós profesór sira eskola portugeza sira ne'ebé eziste iha nasaun sira seluk, hanesan Angola, Cabo Verde, Mosambike, tanba kondisaun saláriu ne'ebé sira simu la responde ba nesesidade nasaun sira ne'ebé sira hela ba. Luciano Amaral, Agostinho Faluchai, GMN.